grai ngwipyaw kabu gara ai nhtoi, jahpawt manap rai nga ai. Ya ndai maigan de du nga ai tsawra ai anhte a KBC a nawku hpung masha ni hpe e, ngwipyaw kabu gara ai lam matut na hkam la lu mu ga, ngu na yawng hpe shakram dat ai re. Ya dai ni dahpawt gaw nang Asha ginwang mung madu hte rau rai nna, nanhte maigan de du nga ai kashu kasha ni hpe e, chyeju dum ai lam hte du na dep na ra ai aten hta mung matut nna, hpung sara sarama ni asak 70 lahta de na ni hpe karum ya ai lam hpe e, grai chyeju dum ai hte matut nna chyeju hkam la ai lam galaw sa wa ga, ngu na mung ga saw dat ai re. Ya ngai chye dep ai made nga yang, ndai OKCK ngu na hpaw da ai gaw, anhte Thai, Malaysia, Singapore, Japan, mi gaw ndai mungdan mali i, ndai mungdan mali hku na, anhte a kashu kasha ni, OKCK ngu shingteng amying hte, anhte asak 70 lahta na magam gun usa ni hpe karum ai lam galaw lai wa ai. Dai ten gaw anhte KBC a nawku hpung ginwang garai n nga shi ai. Ya dai ni gaw anhte ndai magam bungli hpe Asha ginwang ngu ai nga wa sai majaw, Asha ginwang kaw na matut na lit la ai. Dai majaw, ya dai ning gaw anhte Asha ginwang amu madu ndai kaw du nga ai aten re ai majaw, ndai lamang hpe anhte ya hte hkan galaw hkawm sa lu ai lam rai sai, ngu na ma tsun dan mayu ai. Dai jang ya gaw, Asha ginwang ni lit la sai, anhte kaga de du ai ni gaw, n shang lawm lu sa na kun nga nna, kaga maigan de du ai ni mung myit na re. Ya Asha ginwang gaw ndai hpe e, alu gumhpraw ni hpe lahkawn shinggyin rai nna, anhte KBC hpung sara magam dap hku nna, KBC a magam gun ni hpe e jaw shalai ya lam re. Dai majaw, anhte du na dep na ra ai shaning ni hta mung, anhte Uropa hkan nga ai, Amerika hkan nga ai, Australia, New Zealand hkan nga ai ni yawng mung, anhte a chyeju madu, asak aprat kaba sai ni hpe e myit dum nna, ndai Asha ginwang ni hte matut rai na, ndai bungli jasat mai ai matut nna, kyu hpyi hkam la mai ai, ngu ai lam hpe ma, alak mi rai nna, ndau shana mayu ai lam rai sai. Dai yang gaw, ya ndai Asha ginwang ni hku na gaw, ndai bungli byin tai hkra madu tai rai nna, galaw ai magam amu ndai gaw, anhte grau nna gaw December shata, Christmas shata hte ndai shaning nnan shata, ndai kaw e galaw byin ai hku re. Kalang lang gaw anhte Christmas ten hta lu galaw ai, kalang lang gaw shaning nnan de lu galaw ai. Dai re ai majaw, anhte ya ndai kaga mungdan de du nga ni yawng mung, anhte a kanu kawa sara ni hpe chyeju dum ai hte rai nna, du na dep na ra aten hta matut nna chyeju ginlen la ai lam anhte shang lawm galaw ga, ngu na kahtap na bai ga saw ai hku re. Ya ndai anhte kanu kawa nkau mi gaw asak aprat kaba ai, hkam kaja lam n nga mat wa ai, asak 70 pyi n du ai, wai mat wa ni mung grai nga ai hku re. Rai jang gaw, ndai zawn re asak 70 lahta de na ni, shanhte ning rai nna, nanhte kashu kasha ni myit dum ai lam hpe grai kabu gara hte hkam la rai na grai akyu hpyi ya ma ai. Dai majaw, matut na dim anhte galaw sa wa ga. Anhte lai wa sai shaning gaw, ndai ni nawn ai ginwang kaw na sara kaba ni hpe shaga rai nna, lusha ni woi sha rai nna, maning hkan du hkra gaw dai hku galaw lai wa ai. Dai ning gaw matut nna nang Asha ginwang sara wa mung du taw re ai majaw, anhte dum nta de nan di sa nna, grau nna gaw ni nawn ai ginwang, Htingnai, Htingnai ngu timung, anhte Mungkawng, Namti, Daram ngut jang, ndai Myitkyina, ndai ten hta gaw hpyen yen yen taw majaw, Sama ginwang, Waimaw ginwang, ndai zawn rai nna, sara kaba nkau mi hpe kumhpaw kumhpa hkan shadu ai hte, akyu hpyi re lamang hpe anhte a sha ginwang mung madu e shakut shaja re nna, anhte galaw lu sai. Ndai gaw yawng a matu, nanhte maigan de nga ai kashu kasha ni yawng a matu akyu hpyi hkam la lam mung rai sai. Dai majaw, ya anhte ndai akyu hpyi hkam la lam ni hpe mung mu lu na re. Dai ngut jang, anhte jahtum daw de gaw, asha ginwang amu madu hku na mung, chyeju dum ga ni hpe tsun shaga ya na re. Anhte akyu hpyi la ga. Chyeju Madu, asak Madu, Karai Kasang Wa e, dai ni Karai Kasang hpe kamsham na kashu kasha tai lu ai ahkaw ahkang jaw ya ndai chyeju dum ai. Ya maigan mungdan de nga nga ai anhte a kashu kasha ni mung, chyeju dum ging ai ni hpe chyeju dum ai, chyeju htang ai, kabu shangun ai amu hku na, KBC a magam gun asak 78 na ni hpe kumhpaw kumhpa shadu ai lam shanhte galaw ma ai re. Ya dai ning mung ndai magam bungli hpe galaw ma ai. Dai re ai majaw, ndai zawn rai nna, anhte a kanu kawa, sara sarama kaba ni, asak aprat u gut gu sai ni hpe kabu shangun ai a majaw, ndai maigan de du nga ai anhte a kanu kawa ni, hpung masha ni, ramma ni mung grau grau nna kabu gara lu ai shaman ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu na mung kahtap nna Karai Kasang kaw akyu hpyi nga ga ai. Ndai kumhpaw kumhpa hpe hkam la nga ai anhte a kanu kawa ni, yawng a ntsa hta mung ngwi ai pyaw ai hkam kaja hte grau nna anhte maigan de du hkawm nga ai kashu kasha ni a matu mung akyu hpyi ya lu mu ga, n malap ai sha, adum sha rai nna akyu hpyi ya ai hte, grau grau rai nna chyeju hkam la lam she byin tai wa u ga, Karai Kasang shaman ya mi. Ya maigan de du nga ai anhte a kashu kasha ni law law rai nga ai. Ya maigan de du ai ngu gaw, ja gumhpraw tam ai bungli mung galaw ra ai, hpaji hparat tam ai bungli mung galaw ra ai, nawku hpung a sasana bungli mung galaw ra ai, myu sha ni a lam yan hpe mung shakut ra ai, ndai zawn rai na shakut shaja ai lam hta, htawm de hpang de ndai maigan de du nga ai ginwang ni, buga hpung ni mung grau grau nna galu kaba wa ai hte, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe gaw gap lu ai hpaji ninghkring ni law law byin tai wa na, grau nna mungkan ting mahkri shawn nna galu kaba ai de sa wa lu ai myu sha ni byin tai wa na, Karai Kasang a sasana bungli hpe grau nna maden shajat lu na, chyeju ni hkam la lu ai lam, Karai Kasang matut na shabyin ya mi ga, ngu na Wa kaw akyu hpyi ai re. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai hpa lam ni anhte ging dan ai n re, hkum tsup ai n re, rai timung, Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang gang na akyu hpyi nyam ga yang, hkap la shaman ya mi, asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Anhte video clip ni hpe e, ya hte hkan du hkawm ai ni hpe anhte matut yu la rai ngut ai hpang, anhte asha ginwang amu madu kaw na i chyeju dum ga ni hpe mung tsun ya mi, ngu nna lajin ai hku rai sai. Du bai, dum gumhpraw bai, la wa sai, nang hkra wa. Ayang a maning gaw nanhte hpe shaka na lu sha woi sha yang, ngai maning hkan yu nanhte wa n tai nau n lu sha ngu na, dai ning nang kumhpa mahtang, ning di lajang na, hpyi sa hkam la ga ngu na, ya dai hku woi sa wa ai sai. Dai jang gaw, Sara Kam Seng kaw na kyu hpyi ga ai lam, shana hte na, ku nang kyu hpyi ya ai, ni i, dai ngut jang, ga hkan ga htai di mi nang hte hkam ya di jang gaw, dai lamang ni hte ta rai sai. Anhte ning shagu shagun ya ai, ECK karum kumhpa ga jaw ai ga re, December shata Christmas kumhpa, i, Christmas kumhpa re u ga ngu ai wa she, shaning nan de rai ma de, shaning nan kumhpa rai ma se ga rai nga ai, ngu ai, anhte a yaw shada lam gaw, Christmas gaw, sara kaba ni kabu na matu i, kabu rai u ga, ngu rai nna, wa jaw ai ga rai nga ai re, ngu, anhte kyu hpyi ra ai lam gaw, Asha ginwang kata kaw e, buga hpung 10 nga ai, Japan kaw lahkawng, Singapore kaw langai, Thai kaw sanit, ayawng 10, buga hpung 10 lawm ai hku rai nga ai. Tim dai OKCK a ladu karum gumhpraw kaw Malaysia ni ma shang lawm wa ai. Nnan hpang ai kaw na lawm ai re majaw gaw ya mung, ginwang de gaw rai n shang shi ai. Buga hpung rai n byin ting i? Buga hpung gaw byin tim, ginwang de rai n shang shi. Rai timung, grai shakut lawm nga ma ai, yawng, buga hpung 11 rai na ga rai nga ai, yawng a matu ma kyu hpyi karum ya rit, hpung masha ni a galaw gun hpai magam bungli shagu hta mung, Karai Kasang lam woi, bawsin kawp ga hte, galaw gun hpai lu na, sasana magam bungli hta kau nna, galaw jau wa hte, buga hpung ni rawt jat galu kaba wa na matu ma, kyu hpyi ni dum ya rit, ya ginwang mung ya, tai mai rai tim shakut shaja rai na, galaw gun hpai shakut nga hku rai nga. Ginwang ya rung ni mung n lu shi, rung ni lu na matu mung, shakut shaja nga ai, galaw nga ai magam bungli ni, ginwang kata na buga hpung yawng mung grau nna, myit hkrum ai hte rai na, Karai Kasang a sasana magam bungli hta grau nna, daw jau lu na, hpung masha ni, buga hpung ni, yawng a matu kyu hpyi ni dum ya rit, ngu na, kyu hpyi karum dat. Nta masha jahku, Covid tsa sinli kaw na lawt wa ai chyeju hkam la lu ai rai sai, ngu na ma e. Chyeju hkam rai sai. Kai rai sai ndai jaw. Kumhpa hkam la ai. Kai nang sa shakam da. Na, hkri wa re yaw. Kai naw shamu na. Mai, mai, mai. Sarama kaba Hpang San, anhte Doctor N-gan Tanggun a nrum ntau re sara gaw, maning n nga wa sai, dai jang gaw ya nang, sarama hte e sa hkrum rai na n-gun jaw. Nang shalai ya. Anhte maigan de nga ai kashu kasha ni hpe n-gun jaw ga, ma mi tsun n-gun jaw ya rit. Sa, anhte hpe asak kaba sai nna, sasana magam bungli gun lai wa sai ni hpe, tsawra hte ning re myit dum galu jaw ya ai majaw, grai chyeju dum ga ai. Anhte nkau mi gaida rai nga ga ai, matsan mayan ai ni rai nga ga ai, rai tim, ning re gumhpraw npa ni lu la ai majaw, grai n-gun lu ga ai, grai chyeju dum ga ai, re. Rai se, rai se, sarama ni gaw, dai zawn re kumhpa lu la ai hpe grai chyeju dum nna, i, hkam la lu ai lam, sakse hkam ai lam rai sai ngu. Grai chyeju kaba sai law, ya myit mada sha, anu wa ni hpe, ndai asha, Zapraw mungdan ginwang kaw na ni kaw na, anhte hpe, myit dum nna, ndai kumhpaw kumhpa hte na, sa du karum ya ai majaw nachying wa chyeju dum ai hku re, grai kabu ga ai, grai kabu ai re, Karai Kasang mung grau nna shaman chyeju jaw ya nga u ga, dai maigan mungdan hkane nga hkawm let, galaw lu galaw sha nga anhte sai daw sai chyen ni yawng hpe nachying wa chyeju dum ai, matut nna mung shanhte galaw magam bungli mahkra hta mung awng dang myit ga, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ngwi pyaw ai, galu kaba gan ga ai, ringhkang ai chyeju gaw matut nna hkam la lu mu ga law, ngu nna, ngai kanu ku ai hku na, tsun ai hku re, grai chyeju kaba sai law. Sai law, chyeju grai kaba sai law. Ya du n dawt le e. Ndai asha ginwang ni moi gaw OKCK ngu na, anhte asak 78 ni hpe karum ai. Nang sara hpe gaw laning mi kun, hpawng ning kun sha naw lu jaw ai re. Dai wa ya, bai n nga mat, n nga mat timung, n nga mat ai hpang hkan hte gaw laning mi bai karum ya ai re. Dai jang gaw ya, hpa madu timung, sara jan ni ngam ai ni hpe nga na, shanhte yawng hpe hku bai karum dum re, ma galaw ma, dai jang gaw, dai ning gaw hpa madu timung, sarama, ahkam aja naw nga ya re hpe mung grai dum re ai majaw, ya sara n nga timung, sara shakut shaja wa ai rai yang gaw, sara n nga tim sara jan ni hpe laning laning karum ai ya, sarama hpe ndai ya kumhpa sa jaw lang ta. Kumhpa shawng jaw hkap la hkat e, ga le i. Chyeju grai kaba sai, grau galu kaba jat wa ai ginwang ni tai wa u ga law. Rai, rai sai, rai sai, chyeju kaba sai. Abraham hpe amyu kaba ai hkra na a tsun ai ga hpe shabrin ai hte maren, anhte Wunpawng hpe mung shabrin na galu kaba wa nga matu. Karai Kasang Wa shaman ya rit law, Wa hpaw e akyu hpyi nga ga ai, Madu Karai Kasang Wa e, dai ni ndai Asha buga hpung 10 hpawng jawng ai ndai ginwang rung hpe e, ya ndai Bangkok kaw e hpaw tawn da sai hku re, ndai ginwang rung mung rai rai nna, grap lagra rai nna, grai n lu hpaw ai lam chye lu ai, rai timung, Karai Kasang a chyeju hta ndai Asha ginwang, ndai rung kaba hpe mung atsawm sha, shingkang shingwang hpring ai hku nna, gaw gap da lu u ga, Karai Kasang Wa shaman ya rit law. Anhte ndai KBC ginwang kaw nga, buga ginwang shara shagu kaw na, magam gun ni rai timung, amu hte seng ai, sasana hte seng ai lam, ndai Bangkok ga de e sa wa shaloi mung, ahkum dum num rai nna, anhte shanu shabri nna, Karai Kasang a nawku hpung magam bungli sasana amu ni hta e, rau hpawng rau de nna, bawng ban ai dum nta kaba, rung kaba ni lu la na mung, Karai Kasang Wa shaman ya rit, Wa gaw akyu hpyi ai. Ga, Yehowa Karai Kasang karum ya u ga. Chyeju wa hpa rai na re. Chyeju shaman ya ga, ndai magam gun ntsa ni, dingsa ni hpe grai myit dum nna, karum ai lam madi jaw yang, ngai wa hpe aten hta mung hkam la lu jaw, grai kabu ga i. Anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a n gaw n mai ai tsawra shawa myit, Chyoi pra ai Wenyi a ngwipyaw simsa kabu gara kanawn mazum ai chyeju akyu ara ni gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung rai nga ai, Asha ginwang Bangkok kaw nga nna, na ningsang magam bungli gun hpai nga ai, Asha ginwang hpung masha kun dinghku shagu a ntsa, buga hpung shagu a ntsa, ram lam woi ni mahkra hte hpung masha kaji kaba yawng a ntsa hta e, dai ni ndai zawn hkrum lu tsup lu ai sara de sama a ntsa, yu hpyi nga ai nshu nsha ni yawng a ntsa hta, dai ngwipyaw simsa ai kabu gara awng dang ai shaman chyeju, ya kaw na htawm hpang hpe dingsa rau angang nga ga law. Amen. Grai chyeju kaba sai, dai zawn rai nna, asak 70 hpring sai hte asak 72 na sara kaba ni hpe, ndai OKCK karum alu ngu rai nna, ginwang a, Asha ginwang a malai, hkan shadu ya lu na hkaw hkang jaw ya ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai zawn, ndai zawn rai nna, magam bungli kaba ndai byin tai wa lu na matu, woi awn ya nga ai KBC hpung sara magam dap, hpaw awn rai nga ai sara kaba Rev. Lashi La Ja hpe mung nachying wa chyeju dum ai lam, tsun shana mayu ga rai sai re. Rai yang, lahkawng hku na gaw anhte hkam la sai sara ni hpe mung nachying wa chyeju dum ai lam, tsun shana mayu hku rai sai re. Ndai grai law ai karum kumhpa gaw n rai nga ai re. Dai kaji mi sha hpe mung grai kabu ai hku rai nna hkam la ya nga ai, sak prat kaba sai KBC hta e grai rai nna Karai Kasang a sasana magam bungli hpe ap nawng daw jau wa sai sara kaba ni ndai zawn re hkam la ya majaw mung, nachying wa chyeju dum ai lam, ginwang a malai, chyeju dum ai lam tsun shana mayu ga rai sai re. Masum hta gaw, anhte Asha ginwang kata na buga hpung 10 hte, anhte Malaysia buga hpung hpe mung nachying wa chyeju dum ai lam tsun shana mayu hku rai sai re. Ndai zawn rai nna, sara kaba ni anhte kashu kasha ni hpe e sharin achyin mat wa ai lam ni hpe ya dai ni ten du hkra tim, gara de du timung, myit dum ai hte, Karai Kasang kaw na chyeju law law hkam la nna, Ndai chyeju ni hpe bai ginlen ya ai, ndai hpung masha ji nban yawng hkra hpe mung nachying wa chyeju dum ai lam, ndai shara kaw na tsun shana mayu ga rai sai re. Matut na mung ndai magam bungli, ndai ya na hta grau nna, masan sa wa hkra ya na hta grau grau nna, sara kaba ni hpe chyeju dum ai, Christmas hte shaning nnan hta kabu ai, kabu shangun ai kumhpa hpe grau nna lu jaw lu na matu mung matut na jawm shakut ga, ngu nna chyeju dum ai lam ndai ram mi hte e tsun shana dat ai ga rai sai re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, ya, anhte hkan jaw ai shaloi gaw, ya hte hkan, ya hkan n nga mat ai sara jan ni hpe du hkra hkan shadu ai hku rai nga ai. Dai majaw, shanhte mung grai kabu gara hte hkam la lu ai lam ni anhte mu mada ga ai ngu, grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai.